Kemudian main besar ini. Oh, iya, iya, iya. Mirip kadéna kededap apa gimana? Selamat, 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 selamat. Hai, Bel, ada celuluk di duri. Wah, wah, ini mah jago nih. Ngoyong, ada lu kubil nih. Pang nem ngoyoyong. Inget-ingetang ibu nu. Bangun pok desa rai gini ke. Liku sing tekun. Bin bangun bin pok. Mata gedé pesu. Jam kuda kal pesu. Ini pir dari liwat. Ternyata ada PKK di muka nongosin pules persis. PKK-né melérot di muka. Jero nongosin nak mati. Ibu aku mesti tahan. Tuh, Betara tiang ngilang genah dikit. Samping tongos wayangnya pules. Ngak, bocah nak mati berjamaah ya, kejak telu melérot jero pinang. Tapi sing kéngkén, oh, ngayah pang maan, makemit pang polih. Nunas pica pang polih, yang penting iraga nyidang pakedék, pakenyung, paras paros. Ngomongné linggah purané di lapangan sepak bola kan. Penontonné beda terus mang jelek. Oh, niki penontonné busan tiang penepukin penontonné menang aja wah, pulau aja. Mambali, Pak, bali di jauh baju. Tapi nak seken mangkin niki, astungkara, suéca, ledang, Ida Betara, sing ada ujan, tuan ngigel blusan. Itelun ngigel mecécékan. Bukan di kemang batis begini nih. Batis becel batis jubel kéné tuh. Bin mawak, bin momom, bin mawak-mawakan tuh. Iraga mau ke jumah, kudu nantakon kijeng ngigel mara pak. Kéné bin mau apa-apa, bin mau apa. Asal mau ngigel, iraga jagonanné demen mah gitu. Kijeng ngigel pak, gitu. Coba aja pules jumah. Pules kéné, Bu. Apa beli yang pas, mani dia asal mau ngigel, jak dulu. Kenyir bungut. Kayang jit, nyak jit enmek pules. Pe misi ngging bedé tak, nah, boleh ini keplit, keplit. Iraga ngenyetang guminé, mau jadi itu gumi, koné gerupuk, tapi yang penting iraga happy. Iraga nang kubil mana ini? Ngenyet-ngenyetang ibu. Nah, nah, mau, nah, mau, nah. Asalnya sing ada di lemur di muka. Wah, jadi itu makin. Makadang kuat yang berpikir tuh. Zaman iraga pidan nyak mau balik drama gong aja ke kén mémé. Plus, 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 plus. Kalian pesu drama. Plus sangkol. Asal bu pules, jangan bu jumah. Nah, nanging cak mémé ini mau balik drama, ngapa kacang, kadang-kadang waci. Tuh, zaman pidan, asal mau balik wayang, mau balik drama, mau bekel waci. Ulah mudah itu. Uling melut, uling nyesep kanti melut tuh 15 menit. Bekel waci 15 bungkul, betelung jam doang, ah. Ya, ingat ya, awak celik-celik aja kita mau bekel waci. Pules angga beda ke malu. Bu pules iraga nanangi jam mémé balik, Bu. Bu ke bangun iraga semangat jam 5. Oh, dramanya, bus, bus, bus. Patih Agungnya ngamuk. Bus, bus, ada teko. Itu nang uluk-uluk gitu. Menyani panake uluk-uluk, Bu. Iraga mulesang panake. Bubuk, bubuk, ini bukil, ini bukil. Ini panake dong. Bukil, bukil. Mana, mana? Ada barong, ada barong. Mana? Mana? Anak tiangé baru umur 2 tahun dah. Jangan kamu kerauhan begitu. Ini nanti viral berjani kerauhan tepén mik ini. Sebenarnya nyahang gue ini jadi di pempatan kerauhan daklang-dekling. Guminé hati-hati mungkin jujur niki, hati-hati nih. Tiang nak ngenyetang guminé bejani répot, awalnya lagi sareng sami lan bareng-bareng lunasi. Cupang sing cara gendingan melajah kebatinan pelih agulikan, yén sing strés pasti buduh-buduhan kok biasa. Di rumah jangan bukan tahu. Kami di samping kayu itu. Karena nak miring ternyata miring. Nah, tukul-tukul kayang gongé tukul banyak tahu. Begitu pang sing ulung limané seret langsung itu. Aduh, pemé bencol kita tuh. Ning lah nyamui tompel, bebangun nih kalau bel. Eh. Oh, mangku dong. Nah, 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 kupel. Swastiastu, Pak, nggih. Tim penilai kabupaten sampun wénten. Sisiané mejal. Penilai saking PGRI sampun prasida, nggih, semua. Bapak Rektor, nggih? Nggih, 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 ayo, ayo, Pak, nggih. Waduh, makutang nih besik bangké-bangkéan. Nih, salah. Dia bisa kutangan ini. Nah, bubuk lah di sini, bubuk. Ih, bagaimana kayak di bubuk kepala itu? Nice, Bang. Makasih, Astu, ya. Baik. Mau naik? Ya. Awas dulu. Parah matanya. Eh, udah benyang apa lagi penilai? Kawadana gamelan oleg tamu reretan. Sangat mangku. Borong macan, borong macan. Stres asan ci minum. Ada Bapak Rektor. Iya. Gua ngejas. Dari Rektor UGM. UGM? Universitas Gajah Mesir. Bro, kayak gini. Kuat itu magadang, Bu. Benar sih, ya. Sing adina yen lingsir montor, yen jumah yen lingsir montor cukup sirep ngoboré. Ini kuat itu magadang. Iya, nak bakti ke sesuunan, kalau nak magadang. Oh, Pak. Jumah, jumah citra ada bakti, kalau ngadang kau. Jumah jangan Pak Bakti bisa minum loh. Iya, Pak Bakti. Nah, bakti ini, lingsirnya semua. Ada penglingsir, ada gaé, yang sing ada to, ada dia ada iban di. Moné pemuda ada liuné yang sing ada to, sing ada ning idang pemuda ini jani, kalau hormati penglingsir, penggawa aji. Sing gitu, ajiang ada ramaji, kalau ramaji, udah ada ramaji yang sing nu. Karena sing dia ngeliat ajiang dan keluarga nak tua, karena kita tua itu perhatian. Memang ramaji ajiang ji. Ya, ajiang ada bocor mau ye nang apa medar. Biasanya nasi ini nang medar, nang kuno mati beda satiban. Payu ben sekat tiban mati. Yen di kono. Nanang, Nyai. Sama ini kono mati. Maksudnya maunya mati tidak jadi. Oh, okana mati. Okana bi nanang, ben okana. Nanang, eh. Mana aja orang Cina nyampat, orang aja sayang. Nyampat itu kegiatan banyak ya, arti nak doang sudah dioyo nyen, coy. Jangan merasa sayang ya, nanang, jangan do nyampat nang, do ngepel nang, itu lega mau kayak gitu. Itu lega? Iku mulang. Dia mau sing lah, hai, dia kan dini lah tinggal di Apa ada gumi nih? Ini ada nih gumi paling tengah tuh dini. Apa tuh? Dini besawo gunung udah wajib bang di gunung mati ini besawo nih. Kalau ada gumi sawo gunung. Artinya segitu artinya. Tuh bocah sing ngomong. Maka gumi hebat itu sing alih calon arang pamek cupit kene congose. Biasanya diajar ternyata padi bomo pulau. Yen dini calon arang judulnya len. Apa? Kutus Rarung. Kutus Rarung. Yen ditu calon arang. Apa? Warung ngedik. Kami sih nak ngedik ya. Wone itu di calon arang, padahal itu ketiga kan rata. Malam, oke. Komit, Bu. Udah. Dia ke ngemit puran, Bu, ini. Bu, ya, Bu, ya, mau budal, Bu. Mau, daripada ya, Bu, medani padi kuning di muka. Makanya bidan ada orang kaya, ada itu ada orang kaya. Bidan. Jadi, kamu, main bidan, no? Hah? Dan main bidan. Main di muka ini karya bidan ini apa sih? Sisipnya ingat hijau, Ci. Pak Kudu, Ci, pengayan ini ulih panjang nih, bener ganti long gini jadi. Ketawa, Ci. Itu perkembangan hidup ini. Lajin menjadi lemong. Ada masih panjang gini, oh. Panjangnya berangkat. Apa? Lunga, gitu. Long, gitu. Itu ada panjang pahlawan, dong. Apa, dong? Raden Patah. Dan Ci Gento biar pun nih, long nih dekorasi di ngana, coy. Kene dari Sawo Gunung, ya. Bena mone kalau mau pasang. Bena mone kalau mau pasang dong. Sing, ini langsung melihatnya, marah, apa nawang sih? Menjualan lagi pemuda dolong, deh, deh, gitu. Nah, kalau dengan ini, nah, hebat-hebat. Nah, kalau ini, nah, luar biasa. Pemuda bané madan krama kéné nak mempersiapkan yén bin mani nggih. Titiang usul niki yén saget ada calonarang. Niki lap mai. Nah. Tinggal ampun sinu, kulit ini medal. Adi ci ngatur pulang ci. Di cereci mana syahadat asalnya tuh. Mani, mani ditu bukan calonarang, udah kalau di raga sing gua alih tuh. Oh, yén sing alih, bohong. Depan begini, depan begini, sini. Daripada dia yorin sih alih cak sing. Sing, sing maco nih lah. Di hidup su. Adi yang gitu, yang gitu beting gimana penonton yang ini. Nih. Oh, ini caranya. Itu kapurannya kauhang gedenya. Nah, itu kéné carané, sira madué cara riki tukar widangé kurung. Nih. Wuh. Ini sira cuma dué nih di muka nih. Kalau memang dijual, dia kan pembeli dia sing lapis. Kamu hitung, hitung, hitung. Oh, gitu, nah, nah. Ini, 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 ini. Nah, kamu gini lah. Oh, gitu. Karena tanam padi. Oh, gitu, gini caranya tuh. Apa caranya? Nah, atau kéné sané pura kisik. Ini caranya. Ci kisik deh iban, ci. Itu kremasi aku. Jadi pikir ya kamu. Tadi cek mau kena pakai iban. Ini cara mapi-mapi dua. Ini kayak itu yang bin mai, ini timbang, maksudnya calonarang, malah mau. Bener. Itu. Cang sing nyerita gitu, ide cang sing lima, kalau nak lén nih. Cang ini, Pak, yang dia, Pak, sing anak muda ke, Pak. Sing ini, Pak, nak lén. Sing kayang tuh Cina orang main maksudnya. Udah. Urin bulas ini kongos besar. Ini baru pura hebat. Hebat. Sugro, malu campulas, berdiri cakenik. Orang itu semut, apa itu lah? Bakat. Tang itu bertalo yang medal maro. Ini ke campulas langsung dari muncul. Iya. Dia campulas mata aja ngidam tanggal 5. Itu bertalo medal itu pusat. Iya. Iya, aku pulas kéné. Dia sombong. Si pulas nyingkrung kéné tuh. Hah? Orang-orang ini pulas nengok itu betul. Oleng warna itu. Apa? Oleh jam buke. Cicing, cicing orang. Serius? Iya, so, lah, itu cim lain ya, lah. Cang di dia, cang itu. Ini diutoke. Cuma nyukur. Ayo, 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 duit, duit, dah, duit, dah. Orang cuma asal apa mau kebar duit, duit. Gak ada kan di mesu. Ada siapa cemewet kan encak ternyata. Cuma jauh kan di pangkong, tapi dia mau mah, oh, gitu. Soalnya jauh aku pangkong ternyata. Iya tuh, orang yang di dunia nengok begitu, lain dia. Dia mau balik ini mau keluar, menang jadi menang, bukan umumnya. Penjualan. Tunduk. Iya, tuh. Jam dulu, sudah, udah. Oke, pasti cuma cuak. Kencang ke diri aja, udah keren itu. Dia mau taruh nak kita, mau tes, tes kan taruh lagi. Aku mau munyi tuh kayak malah cuma sisi nih, no. Masa? Ini, beda-beda. Tompel. Bungut, Ci. Kalau mana mobot bungut, Ci. Sing ada tuké orang tompel. Ya, tadi ada tuké belah tompel, cang beli bungut aja. Itu ada bungut, Ci, beli, cang. Nah, gua. Mana? Nah, gua nengok, bukan mau munyi, gitu. Ah, ya, mau gitu, mau fisik, mau kayak sih. Kasih banding. Mau gitu, mau pamit, kan? Mau pamit, ya. Aku nih, cang, mudiang main, jadi. Kono balik bondres, kunci pules, pamit malu. Pun nengok nah, pun nengok nah, kéné aja. Mulai biar itu macam tadi yang munyi, silang. Aduh, kasih pamit itu, peci wajib betara, nunggu betara sombong. Biasa. Itu di lemon nunggu betara, tuh. Dah, awakné menuju zaman Kali Yuga, sing ada né ida nemu Betara. Dah, ajum aja ida mah. Nah, Bali itu hebat, oleh. Sing ada hebat-hebat, dia kan nemu Betara, sing ada yang hebat, liu nah hebat, tapi nemu Betara, nemu sajum, nemu sing ada ida nemu Betara. Sing nemu Betara. Itu aja ida nemu Betara. Sing nemu Betara. Sing. Sudah di Mangku, sud. Ini jangan lagi sudah di Mangku. Yén sing tepuk Betara itu apa kalah tebang sih? Bida dari kita nemu Betara, Betara itu nak rasa kan padahal cerita beliau, mungkin tidak beliau, Betara aja lah, Betara aja ini lah. Oh iya, gitu, benci mau basek, apa sih, tawang? Ini aja kita nemu Betara, tawang, mungkin dia. Buan tuh di dalam sini tuh. Ingat. Bukan hujan-hujanan tuh. Nah, soal ngaran deh ya. Kemudian ci negak ya. Nah, kéto ya bendésa, dina nunas ring krama désa makasami. Santukan Ida Betara, Ida Betara, Betara. Betara. Bocah Betarané. Oh, ajak ci bareng macékcékan di Betarané terus tepuk ci coba. Apa? Tapi kan tepuk Betara. Tuh hebat nak Bali tuh. Nyidang Ida Betara dipersonifikasikan, makanya ada personal God and impersonal God. Wih. Bisa bahasa Inggris, Mas? Bahasa Inggris udah jenek aja. Masa? Mirip balik film Jepang, film Cina nih bahasa Inggris tuh. Film apa? Film White Snake Legend tuh. Film apa tuh? Ular putih tuh. White Snake Legend. White Snake Legend, no, bungut. Kang maca film yang Lembaga Sensor Film menyatakan film White Snake Legend lah lolos. Tulisannya White Snake Legend, bacaannya White Snake Legend, bojog. Sing bojog lipi. Bojog tuh. Makanya kita pang tajen menjadi ilmu, dija ci gumi ja. Sawo gunung nyenyen sing nawang gumi sawo gunung. Ini banyak. Bang di pempatan Itu persis cara di sakit, man tipat, man kacang, man mau balih, man. Itu kan dikakupin nipit mau balih aku. Terus itu belum itu nak metekul di batis panaknya tuh. Untung mana mau keber, bayang panaknya kerauhan tuh. Kan belum temen cak ayah mah. Mon mau bayar tuh. Apa bedaji lemik ku mau cerita cak ayah. Pusakane Sumakti jadi gini Betara. Masih bayar. Kadang. Cing, cing, angin ya gua, cing, kan gua, cing, ayah, biasa. Dimulai udah ngelumuk bungut, cing. Untuk sing ya bang, cing. Wah, ada nyambung dong. Cak, ayah, saya, cing, saya kita lagi, cing, cak, aja, cing, cak. Tepuk aja, cing, kita ngelumuk bungut, cing. Sing kon cing, cang ayah, kan cabang oleh, cing, ayah polosnya. Gua kena udah, cak, kena, cing. Mun kan gon di. Bener, bener, jajan, bener, ci, bener, main cang pes, tawang nyemo sing idang. Mana mau kita mana Bang Pes? Bolong ada. Bolong. Enggak, enggak, Bang Pes. Jadi, ingetang orang nyaman-nyaman ya, lu kangen Sekarura, tuh pes bolong asli ya. Tadi kita nih. Lu pes seng aku. Apa ngalung, apa mudah, ya, Mai? Ini gitu, buat mana dekat seng-sengan. Sing ya gitu. Nah, kenapa biasanya nganggo pamudah ada wanci? Mana mau murahan, mau lekat. Sing. Nah, oh. Iya, iya. Sing pungut. Nah, ada melihat orang ngeget dari dia yang penting tulus ikhlas. Nah, itu simbolisasi, nah, ada wanci. Oh iya, simbolisasi sih halo-halo, ya itu aja mesti ngodalin gitu tuh. Nah, simbolisasi tuh, tancap banget itu payah sini tuh. Karena raga melihatnya di Bali dengan keikhlasan dan perwatasan bakti, maka semua yang dilakukan adalah dengan konsep seni apa yang kita miliki. Jek sok nawang agama gitu. Agama, tapi nggak pergi tulangan sebut dengan agama, agama. Dah, awak aku memunyi kan lagu lu nanti lagi ini kan Cina blok-blok ini sama gunung orang adalah orang-orang hebat. Kenapa mereka diam semua? Kenapa? Ya. Pak UGM. Oke. Tahu aja. Jas, jas, cingak, jas, cingak. Iya, asam urat ini. Asam urat. Si emblem itu. Ada pemberat. Oh, asam urat. Nggih, mana, Bun? Nak, mau ciri aja nak dua beli, nggih. Iya. Sing mau gina mau silo untuk kene, mau teklek. Oh, enggak pantas bilang gitu maksudnya. Nggih. Enggak, itu matang di mata. Boleh itu? Ini yang lima, langsung panjusan. 10 panak bangsat. Dia itu anjir nama anjir. Mun aku mati, akhirnya aku tak, jangan berarti so, ini masih ini. Dia nak mati, dan ini lu boleh, no? Dok, nak lingsir, bagat, nyanyi, DJ aja nak lingsir, yang mau balik. Yang mondok. Angkala da awak bagi ngomong yang lingsir. Nono da ada si angluaken si kang kata nayo. Moni ye nang mesare ini. Kemudian main mesare. Iya, iya, iya. Mana lihat, ibu? Nah, alim tuh. Kau mau benci cara toké né dengki. Srek, blok. Iya, Bang, pikir. Mirip kadéné kededap apa ibadah. Semangat, semangat. Ya. Kalau bayangkan, persis terus jeneng toké dunia. Antara Nusantara. Aduh, Pel, Pel. Sing suun-suun, wih, wih, kali lawang-lawang, kali. Eh, ci kadang perlu hidup tuh, wéh, doang, ci. Yang kali jam bidan, jam kemit, jam di pura. Yén bidan kemit di pura, doang, ci, tiba-tiba aja, ben, wéh, tuh. Iya. Di lima aja, dina adang. Lima aja, dina adang, manis. Saya doang, ci. Sing mau pulas, oh. Sing kemit ada itu. Mana mau kemit mula apa galang ke pura pulas gitu ya. Sing kemit ada. Apa ada? Mekisit pulas. Nah, mekisit pulas. Jin mau lima cadang, manis semangat bangun jadi. Oh, kada kuah apa jenang bonges gitu lagi. Sing ngelah di zaman-zaman gitu, batis gitu, apa, jin kene, oh, sigin, anu, no. Benang, no. Utuh jadi tali di balik. Ya, ngenjit kok kene lima. Tanggung kene mau ngiti kan di cara-cara bakar. Batis kene. Ngentuk sing idang. Sing dadi wit gitu. Nah, zaman cenik-cenik, angkala ada zaman nakal, ada zaman sing, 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 Benci kesiap. Sing nanti kalian cicak juga. Wah, kita Adi cap le, cing, dia mau bisa. Ajang orang. Eh, cing, cing, cing aku, cing, ini di ajang Batara, nih di ajang pura. Cing ada ngendot pada mesin. Belum. Tahu. Berarti ada. Oh, dong gara-gara cing ngendot toké mau kesiap. Dia ada toké, Mas. Toké berdua, yen to orang tak, yen ulah cang, tompel bangun kan. Demung getap ya toké. Toké sebenarnya. Eh. Meme, kamu cemeng. Toké sebenarnya. Apa lagi? Cemeng, Ki. Cemeng apa? Di sini lagi. Apa? Cemeng, anu, kena, anu, timpal. Cemeng. Kenapa cemeng, Ki? Sing? Ada. Kenapa? Lah, berarti sing apa? Sing? Kan sing apa, sing? Cemen, cemen. Betul, cemen. Sing di kepulauan. Ini sudah di kepulauan, itu masa di Cemen, sing di kepulauan. Cemen. Kamu sing di kepulauan. Hei, Cang Nini. Cing, Ngalih WC. Awas, wih, ada apa? Gitu. Kata, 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 apa orang lain mau? Si cedok, Pak. Si cedok WC, Pak. Iya. Tadi ngotot bolos sih. Wih, ada nih, banci, banci. Ada nih, banci. Ada nih, banci, banci. Panggon, sekolah, ada nang encah, itu kunci, nanti. Ayo, barang-barang aja. Sing ngidang encah ya, cedokné cang apa? Eh, si kadén si Panji ya, tadi kau Loh, wing kawan-kawan cang usul ini. Jadi explore sih tongos dini dia. Iya. Dini dia bangun apa besik? Sing ngidang nyiram dia cedokné cang apa? Ada. Ya mau stres. Ada, ada. Apa ada-ada ngici di jam masih ada. Jam sing kedingin di dia aja. Eh, ih, bisa ada nih. Ih, udah, itu dah. Udah jam oke. Masih sing ada. Berapa aja? Bisa oke. Ada yang ada ini. Si Mas Hodi sih. Nih, oh, di nyawa tuh bisa ada. Ini udah jam sahur. Coba, coba, iya, ada itu pasti Mas Hodi ya. Isi masih tahu aja. Iya, bisa, apa sih? Ini kan ada sama sahur baru. Iya, iya. Bener ya, Pak? Itu sahur. Udah, udah. Hah? Lu bingung, Ti. Lu ini aku mau saya lupa. Jangan bangun, nak. Nah, ntar gua tinggal, Bu. Oke, tidak lunas ring segegong Windu Kumara. Apa ada aneh? Hah? Burik. Apa? Kan ada burik, kakak. Murik. Muring. Muring apa? Kenapa muring, Cik? Ada. Muring ini lagi. Muring kan, kan. Ada lingsir sakit kéné. Kéné, muring. Muring sing nawang. Mbok takon aja, tapi kok muring. Mungkin Bang Gaul lah. Mungkin maksud Bang Lingsir ini sebenarnya. Yang kan depan dia ada Bang Lingsir, tapi yang kéné caranya ketat yang lain, ya. Warna cokor, Ben. Ya, lain itu cara-cara itu. Nggih, nggih. Mik-mik kan di barang, ya. Muring sing nawang gitu terus, ya. Muring kéné aja. Bang, muring, muring, Bang Lingsir apa Bang muring, muring dong? Nih. Ini tak kira kan dia pasti. Muring. Ini marah Pak UGM. Musik. Oh, muring musik pengiring. Ini muring musik pengiring dia. Muring kéné. Oh, kéné, kéné, kéné. Kita rebut muring. Berarti sekarang kau rebut apa sih? Muring itu nang musik. Itu ada muring. Iya, muring tuh binatang dijejit sapi. Itu pohon jit sapi. Misi pohon. Cuma dia. Sekarang muring musik. Mungkin ada langsung tumbuh itu. Itu kan bunyi sih. Kemarin but muring kan. Mungkin gedé. Mau bangkas apa mau kesian? Dia aja cijoh kéné tadi sampai konyang kesian. Bisa kebin puan alit tu sing ngidang sirep. Cang bawa pikir. Yén cang ada lamane cek mati angka gini. Bencin gitu. Beda gitu. Oh, ingat tuh, dong. Apa namanya? Gongde. Namanya Gongde. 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 Gongde kelas berapa? Baru TK. Baru deh, tadi sudah mau ke siap ya. Bagus itu pertahanannya ya. Nanti bubur lagi, om dah kendang lagi ya. Jadi kalau kami ada ngayah di sini, omnya kiap, ampak aja bubur. Benar, bogek, adi di dhuwur, gitu, Bu. Né buat benyah né batis. Kanggo pas ngigel kedang. Sing kayang bo ragané beduur, ragané di prajuru. Oh? Ragané bo ngalih ke Kondong Mas. Oh, udah gitu? Uling Gianyar baru ngalih. Dija niku umahné Tompel. Niku, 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 niku. Tompel dija niku. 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 Wanci bo di balé dangin gitu. Bangga di balé orang itu. Ini orang kan, kita mau pancing. Foto sih di balé dangin. Ada. Jago, tidak gini. Ya, alim sih. Wih, kan boleh Pak Rombel. Nih, Pak Sengap, Rombel. Alim, dia mangku Sengap, dia kan nih. Ci, di balé daja, kursi roda. Begitu. Dia buang, buang, buang. Sokir alih. Ini bukan. Orang mulainya apa kunci ya? Kunci. Ternyata kunci pintu. Kunci pintu. Ternyata, yuk, boy. Nusker. Nusker kalau paling ini kan. Tidak, boy, dong, Ki. Aku banyak dorong nanya, juga lenyap, Ki. Dia bilang, "Apa ini?" Tadi dia nunas ring segegong. Muring, jelek. Lera gedong muring, ada segegong, apa muring? Wih, boy, muring itu. Ada orang jauh, muring itu. Segegong muspe. Muspe? Musik pengiring. Muspe ada. Nggih. Ah, ini di Jogja. Pengarang itu. Ilmu muspi, muspi. Muspe. Oh, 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 bukan A, A. Musik pengiring. Sing muspa, muspe. Oh, sebenarnya. Muspo, musik pengiring. Itu ngaruh. Musen. Musen apa? Buron itu. Sudah mau bahas nama nih. Oh, apa bahan apa? Mungkin kok. Ini ibu mungkin. Bu? Kéngkén kedal lo. Jero mangku kedal lo kuring. Kéngkén nika. Iya, becik-becik kalau orang dalam. Kadén jam master gitu. Jadi anuna sering saking muspa mangledang ngamel iki mulut kucing ini. Nggih, Kongdé Om dari sekarang. Jangan bubuk Kongdé lagi ya. Tapi ini kita cokotnya lagi. Gitu kan. Ya, ya. Ini beli. Oh, itu kreativitas anak ini. Mantep, mobil ini gending. Wah, ngedap-dapang sopir. Sareng dalu. Kuning dalu. Sampai ini mau yang kita. Kita bener aja, Mak, biji dengki. Oh, ternyata ya. Iya, sudah tampil, nak. Dulu. Iya, iya, ternyata. Ayo, apa sih? Bungut sih, bungut. Ini keadaannya benang mau getap kan, ya. Ini ciri aja, kene-kene, boleh madan telur liak nih. Telur liak nih, panak nih, cenik-cenik, nomor umur 3 bulan, ini telur nih. Kan kita bawa telur liak. Memangnya liak apa telur? Ada telur tak liak apa telur, bulan besok ada liak memanaan, dan ada liak mamalia. Mamalia apa? Mamalia itu artinya ya, kan beli makanan. Makanan ya, ya. Mama, makan ya. Ya, makan ya. Sinawa mamalia. Apa? Ini saudara. Mana mamalia? Ada apa kita bahasa orang? Kamu seorang di sana? Ini gue bangun. Ini sinawa. Oh, sini, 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 sini. Telur, telur ya. Anaknya ini. Dan semua masih ngomong-ngomong liak. Ini. Ada jadi nawang-nawang mau liak. Mungkin ada. Kemudian dia ngomong liak, kalau liak orang jadi manggil dia mau liak. Liak kan sing ada wujud liak ke manggil. Dia cuma ada wujud liak. Ke Tabanan apa-apa. Enggak. Biasa liak beli bubuh semua. Iya. Wan begitu. Cucian dengan bubuk liak paling alih ci dengan bubuk ci mama. Liak biasa mah bubuk semua. Oh, liak tuh. Ini biasa Tabanan, Tabanan tuh bahasanya liak. Hah? Di Buleleng bahasanya cicing. Oh, kali cicing. Di Gianyar ci. Oh. Nak bahasa tuh liak tuh nak bagian dari perumpamaan diri gitu. Maksudnya kan? Yang tuh kita sih ngerti maksudnya. Sing maksudnya kan nak bumi gerubug. Ini orang. Cang, usan lu dapat di usan di seningan bisa. Dija. Mati lampu pecah. Ya. Oh, ya, aman ci bagian lipi gitu. Aduh, udah pakai lipi apa emangnya, Cang? Kami pora kan ini. Ci ada motor apa sih? Eh, ada sih apa sih? Ada. Berarti sini Covid. Apa hubungannya Covid? Mana sing ada tuh Covid kok. Ada sih apa sih? Ada. Ngambil gitu, jangan. Sing ada apa sih? Ada sih apa sih? Ada. Berarti ada ya. Eh, itu yang bagi. Nah, ada bapak aja main. Cara yéh got ané sing den liwat lung tahun begitu ya. Oh, citra nawang kan? Citra ada got, citra nawang sing got sih. Oh, mau ada yéh got sing liwat lung tahun. Ini gobaan nih. Mun ibi deh maksudnya sing liwat. Got deh. Nih, jalan. Ada masalah sih. Aduh, punya ada lo. Iya aja, kita bicara. Dong, orang ini. Benci orang ya. Bumi sawo gunung, bumi dewa ratu tengah tuh gini. Sawo gunung. Sawo gunung. Sawo. Cinguro cambah kelur cinguro. Ih, sawo di gunung dia jalan tuh coba cipikir. Ada aja anu bisa sawo. Sawo gunung, sawo gunung, gunung ini dari sawo apa sawo ngoyong di gunung. Sawo, sawo mah tumpuk-tumpuk pidan cara gunung. Oh, adanya sawo apa sawo? Sawo apa sawo? Sawo itu bisa sawo karena gajah anak kesalahan. Bisa dini sawo. Sawo. Nih, itu umah nih. Itu. Oh, di dini mau kudo. Ini mau kudo. Mau kudo dini dah. Ini kan ada gumi, oh, sawo gunung. Gumi pajeng. Pejeng. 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 Sawo gunung, kumo kuto. One dajane bin besik nih. Cabakan. Mangan. Eh, jembatan pegat tuh. Banglan tadi sing nawang gumi di mana? Ditu Banglan jembatan pegat. Jadi itu satuangan bumi akhirnya sing lagu tugasnya menjaga. Menjaga-jaga sih. Nah, itu mantika. Menjaga-jaga minawangnya lihat tempat-tempat ada jok aku ke pasar sini semua. Apa tuh? Jani menjaga. Hah? Sambil menjaga-jaga paling nyeh bayu, mau tebang kidung gajin-gajin. Wak dadi mau agama Hindu pang bisa raga man ngayah selah ke pura kidung gajin gajin. Ngomong gending. Kidung, kidung ya. Kidung Mas Farah. Sing, kaya pupuh, pupuh, pupuh sinom. Pupuh sumsum. Itu pupuh tuh ya. Engken satuane jani. Aduh, sing misi keto. Ngatiang. Misi sing, aduh, oh, itu malah misi kedek ngatiang. Kadang-kadang nasi roti, oh. Padahal gendeng sing ada misi kedek. Wah. Sing misi kedek. Gendeng jilan. Pengat samur. Pengat samurne katuran. Yan kadining pengat samur sane prasida. Bagatine ring Sang Hyang Pramodya. Awi. Enak linge tapaking bakti ring Ida Sang. Jangan dibuka, jangan dibuka. Dapati makutang yadnyane duwi. Duh, raga ngutang ane madan yadnya. Paketo yen itu wis sing gedung. Yang Ngapa? Nah. Jalan malu sing bani. Jaga gumi sawa gunung bangsit kanti ada nah anu. Cek tu. Kéngkén keadaan Bali jani? Aman. Aman. Udah, jangan, jangan. Udahlah, Wah, kompel liak, ada jalan jengik, ngapa liak? Ada lampu lalu lintas di depan. Tuh. Apa tuh? Lihat tuh, apa yang kulihat di depan tuh? Apa itu? Kemudian nepuk ya. Nepuk. Oh, saya nepuk aji ajak ibu. Ada kan? Ayo, ayo kita berangkat yuk. Ya. Ayo kita main bola lagi yuk. Ya, ya, ya. Keluarga berencana adalah keluarga yang diidam-idamkan setiap hari. Lu pasti lewat mau dicari-cari ini. Aja kamu. Ini, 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 ini. Nanti kalau lihat ada, iya, bisakah aku turunkan hujan hari ini? Ini yang uli hijau. Ya, ya, sudah baik, baik. Boleh aku mau. Uli hijau. Mau di dunia begini. Ini aja main. Dia bisa didian main. Sing sambil dia bisa didian main, sing aja di depannya. Jadi cara motor di warung sih dulu. Bang kangen sih. Lo sih kuliah gini no. Ini lihat makan si Ipin dan Cina orang. Kucing pas cang rodok. Ku bener. Ku bener nyak mirip bungut Cina. Akur bungut Cina dulu. Ini dia. Jinggang ngejang lihat. Tadi polo ngentut, jet ngentut. Ini aja. Eh, ternyata lihat, lihat apa kita ini? Main, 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 main. Ayo kita bersuara kembali. Main, main, main. Mau sing balik kan? Sing ngentut, sing main, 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 main. Apa biasa kan? Awang. Ini kopi ya. Enggak, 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 enggak. Ini enggak. Sul kecap. Ya, Bu Sai. Nggih. Anak pem sing, ya, ada kita berapa apa nih? Ini gini. Yang sebenarnya. Oh, lu Tapi cing, pesawat nih. Ini gini. Ini bani ngugulun cang jalan, bin di kudu tepuk cang, bin di tengah tepuk cang, bin di depan. Ada pembalap. Yén dadi ngeliat dadi anggon dengan gumi, kewala do matiang mana sing lablih, nah. Nah, tuh ingatan. Yén raga kang liak nyakit di nyamo-nyamo sing lablih, mara nang idang mau kebit nggih liak. Apa nih? Ada masalah apa nih? Konek, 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 konek. Ngono, konek. Masih negosiasi. Tadi kalau udah eksekusi baru. Tadi gitu nyén kenal nih. Pakepupuk ya, Pak. Pakepupuk. Aduh, beda dari pakepupuk ya, Pak. Mungkin. Weh, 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 dulu, ah. Nah, jadi bucun désa, nyasalah, jangan jalan. Kemudian. Takoné, takoné, uli dija to. Uli dija sekarang, kemudian mai. Uli ditu, kemudian mai. Cang asal ko belat-belit liaké melangsa tuh punya gedang, cang dia cang. Asal pada belat-belit, takoné gitu aja. Ini yang gedang. Nyén sini. Anu, sing ora ibarat ya, Bos. Apa ya, Bos? Bang, sing yo ada lecau, ada utusan. Walu datang lakar mau ke Jakarta diri. Apa ya ora? Ya Allah, ya Allah. Ini orang kagak lihat sapi ngomong di sing bisa. Apa pahal sih pengkorot mau dah. Ngomong biasa. Nyén ci. Nyén sudah dene, kemudian mai. Malah ci ngomong seken, cang sing kena macam dino munyin dia. Nggih. Dia besar batis kan. Nggih. Sing ada lén cang wantah utusan. Dan teka semunyi. Yén ci mau teka semunyi. Cara nak tipes sih ngomongnya, cara tipes. Benar, kubuh. Tipes gitu. Sampai alah semunyi menjepit, mula munyi ci telah. Munyi polos, apa munyi? Cang sisiané Walu Nateng Dirah. Oh. Ga serah munyi. Cang sisiané Walu Nateng Dirah. Cang mula kéné. Hah? Munyi cang mula kéné serat kolong. Kok serat kolong nama munyi? Serat kolong, jadi buat penyakit. Apa biar orangnya? Ngalih, ngalih. Nah, kemudian ci mai. Lakar nguugan jagat Kediri Raja. Ci mai ngaé lah nang nguugan. Nah, apa? Dia apa gaé ci? Ci sing beli. Ngurip. Bapak nenek murid dia do murid itu malah dia. Apa masih murid ini? Isi kan bakal. Yén cai dot nguwung bumi Kediri Raja adéng-adéng. Né panjak Kediri Raja dari ini sing nyandang sing kita nguwung bumi ini malah di. Iya, nyai dot ngeliatin bumi ini. Né malu pilih. Mangku nyai baru. Demen dia pang tongkel lamah lihat. Sasadia. Nah, aduh. Gitu. Aku masalah pada dia. Dia pada bekal dia, Bapak. Dia bagian awalnya sing dia lah, ayo. Menang. Mana cepol? Nah, paling kalian sing lakan aja ke ngorto. Cuk. Mau sabar kan, cai? Hah? Eh? Udah jadi gini, nah. Kan semua mengelo di sini, emang ngelungin dulu. Jani jak, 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 nah. Nah. Ngapa cai nagih menyah bumi dini di Kediri Raja? Cang dari banyak sing, ini mana sing demen nempung bumi cang boko. Nah. Lah mati nyaman jadi ini. Ci, ini ngelatang. Yo, jadi, cacak. Cak. Sanu. Nah, ci nyemak itu, cang nyemak ini. Permisi, Pak. Bro, nih. Donat jengket ini. Sing itu, cang kono ngelak bedah. Jengket ning omah kopi kuwi. Ci kemo bilang ci jelek, cang bagus itu. Nah, ini loh. Oh. Nah, oh, belah dalam dia. Lihat, ci ngaboto. Encang né, kan mesti toklok kan gigin ci gelis, gigin ci. Ini tadi mau gini, ci. Kalau isinya kayak dulu. Nih, ini jalan, kan? Ci bawa dulu nih. Nih, Pak, maju. Ya, ya, Pak, kamu kok, nih. Ya, nih, yo, ya, Pak. Ya, Pak, ya, ya. Hai, Mas, apa? Ini, nih. Ci maju, apa cang mundur? Oh, ci madan Pak Rip. Apa Rip John Gablok ini? Saja. Allah, ini jadi dia. Aduh, udah goblok, oh, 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 oh. Permisi, ya. Aku pasal apa tadi macam enggak isi, oh. Mana jangan mau. Mana jangan mau. Saja. kuluk sing lama. Sing lama tuh ya. Ini dibuka aja keplok itu kan. Mencari ini keplok aja. Gak lama, gak lama, gak lama, gak lama, gak lama. Hai, Bel, ada celuluk di duri. Wah, wah, ini mah jago. Jadi wajah sama siap sing pira kok. Ya. Cak, cak, cak. Cak. Lu sing ngomong apa? Cak, cak, cak. Ini si walek gigi, Beb. Isi gede, Beb. Gigi cara kayak gitu, kok. Nah, ini gini. Iya, bungus liuran. Bang, sing kenal banyak, kumi. Duwe, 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 duwe. Iya. Lu perlu jalan, masih gini, gini, nah. Apa masalah? Ini gigi, ya. Bapak ini.